Абзиара шәымаз, кыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа. Иахьа ҳара иацаҳҵоит афранцыз кинорежиссиор Робер Брессон ирҿиамҭақәа рыхцәажәара. Брессон ифильмқәа даара имариаӡаны еиҿкаауп. Ахҭысқәа маҷуп, актиорцәа ракәӡам ихәмаруа, амонтаж акәзар, уаҩ иблаҿы имааиуа иҭаҵәахуп. Аурыс режиссиор ду Андреи Тарковски Брессон ишьҭарақәлаҩ ҳәа ихы иԥхьаӡон. Брессон. Робер Брессон. Брессон меня всегда потрясал и притягивал своим аскетизмом. Мне кажется, что он единственный режиссёр в мире, который достиг абсолютной простоты в кинематографе. Поэтому он для меня является всегда примером гениальной простоты, аскетизма. Брессон ифильмқәа ҽакы ирылаҩашьом, еснагь рхатә ҷыдарак рымоуп. Ас еиԥш иҟоу акино аҭыхра излымҵуа усуп. Изыхҟьогьы истиль ауп ҳәа рыԥхьаӡоит џьоукы-џьоукы. Аха араҵәҟьа астиль акәӡам ихадоу. Ҳара иҳамоуп амҩа, абсолиут ашҟа изго амҩа. Уи абсолиут Брессон зехьынџьара илаԥш иҵашәо, ифырхаҵа зҭагылоу, ирыхҭысуа, иаарыкәыршаны иҟоу аԥсҭазаараҿы. Твой отец тебя сломает. Папа болен мною. Если хочешь её, плати. Брессон ауаҩы ихаҿсахьа зегь реиҳа аинтерес ацуп ҳәа иԥхьаӡон. Ароль назыгӡоз дарбанызаалак, иҩныҵҟа ицрыхоз ицәаныррақәа, ԥсихологиала урҭ рырҵабыргра иҽазимкроуп. Уи дақәныҟәозароуп Брессон иқәҵарақәа. Аекран аҿы зегь раасҭа аинтерес зҵоу ауаҩы ихы-иҿоуп. Зроль назыгӡо дарбанызаалак, ихаҿсахьа иаԥиҵо, ҩныҵҟала дзыргәаҭеиуа ацәаныррақәа раарԥшра, ԥсихологиала урҭ рырҵабыргра дашьҭамлароуп. Уи Брессон иқәҵарақәа дрықәныҟәалароуп. Булонтәи абна аҳкәажәцәа аҿы ихадароу ароль назыгӡоз Мариа Казарес абас дахцәажәон Брессон иусушьа. Брессон иҭахын арольқәа зегьы иара ихала инаигӡозар, аинструментқәа ракәзар, иара иҟаиҵалозар, ареквизит иара иҟаиҵозар акәын. Убасшәа агәҩара сымоуп, дкинокамеразар, изырлашо маругақәаны дҟалар, цәгьа имбозшәа. Акино анҭихуа, уи дтирануп. Иара иҳәатәы аӡәгьы дахымԥозароуп. Иааиҳәаз зегьы актиорцәа инарыгӡароуп, уи дара рзыҳәан даара иуадаҩзаргьы. Исгәалашәоит, 20 минуҭ раҟара исирҵон сара ишысҳәашаз даара ихәыҷӡаз афраза. Абар уи афразагьы. Вы меня испугали. Брессон изы актиор анышәаԥшь даҩызан, иара игәы иҭаикыз аформа ииҭон. Апрофессионалтә актиорцәа ракәзар, Брессони дареи рацәак еиқәшәомызт. Убри аҵыхәала ифильмқәа рҿы ирацәоуп иактиорцәа маныхәмарроу. Уи иабзоураны иџьоушьаша ахаҿқәа цәыригеит Брессон, убарҭ рыла ифильмқәа иаразнак зегьы ирылукаауан. Урҭ ахаҿқәа ирныԥшуеит рыҩнуҵҟа ишымҩаԥысуа, иҵаулазо аԥсҭазаара. Уи иаарԥшуп рхымҩаԥгашьала акәымкәан, арежиссиор ирыдиҵо ртәашьа, ргылашьа, рныҟәашьа рыла. Ажурналист Брессон диазҵааит ахаҿқәа аус рыдулара агәалаҟазаара урҭома ҳәа. Брессон аҭак ҟаиҵеит: Сара бзиа избоит сус имариаӡоу ахаҿала саналаго. Аҭыхраан шаҟа имариоу аҟара, амонтажаан еилыхха иааҟалоит уи ахаҿы. Сгәаныла, ирацәаны ухәыцлароуп аус анумам. Аус анууа, ахәыцра даара иуԥырхагоуп. Хшыҩла акәым, гәыла, цәаныррала, гәанхәҵысҭала убасоуп аус шулатәу. Брессон адунеитә кинематограф аҿы зегь раасҭа згәы аарту арежиссиорцәа дыруаӡәкуп. Аха уи иеилкааразы исахьаркыратә бызшәа еилукаароуп. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, уажәы шәара шәахәаԥшыр шәылшоит Достоевски иҩымҭа «Белые ночи» ала иҭыху афильм «Четыре ночи мечтателя». Шьҭа ҳахәаԥшып афильм.